Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ila yaumiddin. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang terhormat Bapak Ustadz Asep Ibnu Abbas sareng Ibu anu kepribadian sipika hormat Teteh NK Nabila binti Asep Ibnu Abbas sareng carogena Bapak Akang Agus Doni Susanto, sahabat saya Bu Nani, dan para jemaah majelis taklim. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kesehatan lahir batin, juga disoleh-solehakan para putra-putrinya, sehingga kita menamatkan tugas kita di dunia ini dengan husnul khotimah. Amin. Alhamdulillah, hatur nuhun pangulemna Pak Ustadz Asep abi di Pasir Kaliki, Bu. Ngabujeng ka dieu memang sudah rutinitas sebagai yang bertanggung jawab di diniyah takmiliyah, bersilaturahim, berwajahah dengan para diniyah yang di Kota Cimahi itu jumlahnya 129, Pak Ustadz Asep. Lajeng tugas kedinasan mungkin abdi di penyuluh agama Islam, ibu-ibu sebagai penyuluh di Kementerian Agama, oge kedah silaturahim dengan para majelis taklim. Janten berwajah sareng ibu-ibu nu saroleh teh tos beriasa. Kumargi abina sok rada nyeleneh, janten ku Allah teh dipasihan tugas caket dengan orang-orang soleh dan solehah. Amin. Insyaallah oge kapayuna kumargi abi di MUI Kota Cimahi dikasih amanah menjadi komisi pendidikan. Ada 100 sekolah Pak Ustadz Asep, dari mulai SMP, sanawiyah, SMA, SMK, aliyah, bade disilaturahiman dalam rangka sosialisasi program MUI tentang narkoba, tentang seks bebas, tentang salajengna teh perilaku atau akhlak, terus tentang radikalisme. Kumagi murangkali yuswa sakitu teh rentan terhadap paham-paham yang tidak berkaitan dengan Islam rahmatan lil alamin. Sakedik tentang rutinitas pengaosan atanapi kita mengerucut ke tasyakur binikmah TNK Nabila. Allah Subhanahu wa taala menyampaikan dalam surat Al-Luqman ayat 14, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wasaynal insana biwalidayhi hamalat ummuhu wahnan ala wahnin wa wisaluhu fi amaini anishkurli waliwalidayki ilayal masir. Dan kami perintahkan kepada manusia agar berbuat baik kepada kedua orang tuanya. Ibunya telah mengandungnya dalam keadaan lemah yang bertambah-tambah dan menyapihnya dalam usia 2 tahun. Bersyukurlah kepadaku dan kepada kedua orang tuamu, hanya kepada aku kembalimu. Janten Allah menciptakan manusia laki-laki dan perempuan itu untuk pasangan. Ada laki-laki, ada perempuan. Ketika laki-laki sudah mencapai umur sesuai Undang-Undang Nomor 1 Tahun 74 dan juga sesuai dengan syariat Islam, maka sebagai orang tua wajib menikahkan para putra-putri yang sudah mempunyai niat untuk bersama. Karena ibadah yang Allah anjurkan salah satunya itu dengan nikah. Para ibu gaduh murangkali yuswana 20 tahun. Eta terus deg-degan, baik itu laki-laki maupun perempuan. Upami ena makan zamanna sami nyabunya upami kapungkur. Istri 17 tahun terus deg-degan, tak can aya nu sumping pameget teh. Ayeuna mah sapertos nama sami, dan undang-undang pernikahan pun sami ayeuna mah minimal nikah 19
tahun. Upami di bawah 19 tahun berarti kedah isbat nikah Bapak Ibu. Upami bade nikahkeun murang kali 16 tahun atau napi 17 tahun kedah rekomendasi KUA untuk diisbat nikahkan di pengadilan agama. Nah, ketika sudah mempunyai niat baik seorang laki-laki kepada orang tua perempuan, maka di situ kewajiban orang tua untuk menikahkan pala putrinya. Nikah we. Anu nikah wajibnya akadnya atanapi walimatul urus, Bu. Kadang orang Sunda mah Pak Ustad abi nguping-nguping di kampung abi. Cenah abi mah nikahkeun mah moal rame-rame walimah na we hungkul. Nah, itu teh lepat. Upami walimah itu pesta. Upami ijabna akad gitu. Janten abong bahasa Arab, janten cenah murang abi mah cenah moal dirame-rame bade walimah na we hungkul. Maksudna teh akadna mungkin akad hungkul. Eta namina akad. Upami walimah mah ataupun napi walimatul urus itu pesta. Yang wajib di dalam Islam itu adalah akadnya yang sesuai rukun dan syarat nikah. Apa aja Bu syaratnya? Ada mempelai laki-laki, ada mempelai perempuan, ada wali. Wali untuk siapa Bu? Perempuan. Terus ada mahar. Terus ada saksi. Eta weh. Janten ari urang mah karena tradisinya kita glamor, duka mungkin karena mempertahankan adat, janten kadang bapakna anu punten nauzubillah kadang ada mamahna anu tos teu sasarengan sareng bapakna, akhirnya ngambil bapak anu ayeuna. Ta dalam Islam nasab itu dijunjung tinggi, janten anu ngawalian murang kali istri tetap harus bapak biologisnya gitu. Janten bade bapana aya di Kalimantan, di Afrika kedah di ieu Bu, tapi upami tidak memungkinkan mengambillah namanya wali hakim, biasanya kepala KUA. Atanapi kalau misalnya masih ada saudara laki-laki atau pamannya, itu diambil alih oleh pamannya atau saudara laki-laki dari ayahnya. Terus pada zaman keadaan sekarang Bu, nikah teh kadang hanya sebatas mengamankan punten biar teu zinah sonata gitunya. Sedangkan dalam syariat Islam nikah itu untuk apa Bu? Untuk ibadah. Leres. Urang ku Allah misalnya teh yuswana dipasihan 80 tahun. Kita lajangnya berapa tahun tuh Bu? Misalnya 20 tahun. Berarti kita 60 tahun itu bersama pasangan. Berarti ibadah anu paling lami itu teh nikah, di mana hak dan kewajiban suami istri harus terpenuhi. Hak kita apa? Punten Pak Ustadz, dalam kitab itu nyayogikeun tua anu beberes suami apa istri ya? Suami. Istri mah kodratnya ada 3, apa aja Bapak Ibu? Kudratnya perempuan itu ada 3, nyamuhun upami sholat mah. Kudrat perempuan ada 3, apa aja? Mengandung, melahirkan, haid termasuk ya, terus menyusui. Selain itu adalah kerja sama atau partner. Kaleresan abi ku Allah dipasihan kegiatan di luar Bu. Ayeuna ge kedah ka Tasik. Sonten ieu teh kedah ka Tasik. Ka Tasik teh 2 tempat, di Pesantren Al-Falah sareng di kantor FKDT Tasik. Janten Ahad itu ada 2 acara. Tapi abi ke suami karena udah perjanjian di awal cuman bilang aja, harusnya kan subuh angkat ke Tasik teh. Ayah pulang jam berapa? Ibu mau ke Tasik sore. Ya udah kali gitu. Tapi kalau yang tidak terbiasa piributun Bu. Eta budak kumaha abi mah kan aralit murang kali seueur. Eta murang kali kumaha terus istilahna lah aya we alasan pamageta, tapi ku pergi sudah dibekali dengan komunikasi
Teras kewajiban saya sebagai istri sudah dilaksanakan. Abi mau upami angkat subuh tabuh 5 pun Bu, gugah tabuh 3 masak dulu. Karena saya yakin bahagianya rumah tangga itu, hapunten rada jorok nih. Hapunten upami rumah tangga itu sarur dosen Abi kelas Abi 7 S2 di hukum keluarga. Kenyang perut dan di bawah perut. Bu Asep. Gitu. Perut berarti urusan duniawi. Yang mencari nafkah siapa nih? Kita tidak boleh menuntut di luar kemampuan, Bu. Upami cara oge urang sasasihna mung tiasa milarian artos 20 juta, Ibu ulah protes. Kedah nampi pas pada sih. Kedah nampi tak kengeng Ibu. Di Facebook ngeluh gitunya, dasar salah kita tetanggung jawab segala macam. Nikmati yang 20 juta eta Bu. Kanggo balanja sabaraha, kanggo pedicure manicure sabaraha, kena diatur eta teh pokoknya cekap kedah 20 juta. Upami aya sesa sodako langkung sae. Teras misalnya teh murang kali ngaos dinia ka Pak Asep, ulah nunggak-nunggak Ibu da Pak Ustad Asep teh jalmi. Gitu ya. Ini mah curhatan Bu, Abi nguriling ka dinia murid 100 anu bayar infakna mung 30 40 tah. Kita ka Ustad itu jangan hitung-hitungan Ibu. Janten upami urang teu tiasa sedekah anu seueur atuh aturan yang ada di pangaosan gitu kita jalani gitu. Upami tadi yang 20 juta ada sisa 50.000 padahal infak 20.000 bayar 50.000 Bu ya, kan masih seueur 20 juta teh. Dan sekali lagi jangan mengeluh Bu, ulah nyatatus dasar salaki masa sabulan ngan 20 juta. Padahal kan aku pengen sabulan sakali mah cenah ka Paris Panjapa gitu. Tah gitu. Tos we nikah murang kali urang teh. Tah, Bapak Ibu, upami tos nikah murang kali pasian terang walaupun dalam hadisnya gegeroh sasapu masak kewajiban caroge. Saur dosen Abi mah caroge nyayogikeun tuang oge kedah entos sayogi. Sanes piwarang ka warung nasi atawa miwarang ka naon teh warung balanjaan ka warung sayur, tapi tos sayogi sadayana. Tapi kembali lagi ari urang mah orang Sunda. Caroge teh masih patriarki. Janten caroge kedah disayogian kopi. Kasenengna Ibu sayogikeun, ulah kahoyong Ibu. Biar suami bahagia. Upami caroge tos bahagia, insyaallah kahoyong Ibu ditaekeun ti 20 juta jeung 30 juta kakabul. Berarti tiap wengi Ibu ya rozak. Teras diusapan mastaka caroge teh ya latif. Gitu. Janten kita menjalankan rumah tangga itu indah Bu. Henteu kerung, henteu cekcok, henteu aya UFO di bumi teh. Mata kami mah di bumi melamin sadayana Bu. Kemarin upami Abi ngambek teu peupeus. Gitu. Ketika hak dan kewajiban sudah terpenuhi, otomatis roda rumah tangga berjalan dengan baik. Coba mana indah enjing salat subuh atas kitu teh Ibu wirid. Apa Bu wiridnya? Abi kenging bocoran ti ulama pendiri Pondok Pesantren Al Musyahadah Cilember. Setiap kita salat subuh Ibu sebat nami caroge sareng bina, sebat murang kali sareng bina, murang kali nami lengkap Bu. Kadang geus umur 50 mah aduh para roho deui jangankan ulang tahunnya nami budak lengkap oge sok pabeulit ka nu 7 nur 10. Waduh. Upami dirutinkeun eta subuh di absenan ku Ibu ti mulai putra pertama dugi ka purta anu ka-7 eta. Doakeun Bu ka Gusti Allah nyungkeun disarolehkeun urang oge sebagai ibu rumah tangga cing disolehkeun ulah seep waktu ngadongeng di golodog.
sabari nyiar kutu enak usuk teu kitu. Tapi dasuk nikmatnya punya. Tak disebatkeun nami caroge, nami murangkalih Al-Fatihah. Tanamkeun ka murangkalih oge sebat nama ibu, asli ibu lengkap. Ulah nami Siti Aisyah. Dipanggilna naon upami Siti Aisyah panggilan Sunda natenya? Isah. Ibu Isah. Ulah Bu abi kantos gaduh murid. Nami bapak nate saha upami ditaros siapa nama ayahnya? Mang Eot cenah. Jadi nama panggilan gitu. Sebat nami asli ka murangkalih oge. Baca Al-Fatihah buat ibu 3 kali, buat ayah 1 kali. Nah licik ibu 3 kali, ada hadis Rasul 3 kali umi baru abi. Dengan doa yang menyambung itu, energi antara orang tua dan anak dimanapun ibu berada, ku Allah dilindungi bu. Gaduh murangkalih sababaraha hiji ge ku Allah dilindungi. Kunaon putra-putra ajengan itu aman sejahtera dan tidak tara ka kuping langki ka kuping gitu kumaha gitunya, karena memang antara hubungan anak dan ayah itu disambungkan oleh doa. Ketika ibu subuh ketika mulai akan berkegiatan mendoakan anak-anak dan anak-anak pun mendoakan orang tua. Nah, nama ibu ini, nama ayah ini sok doakeun. Biar kalau anak kecil kan doanya Robik Firli aja ya, Robik Firli wali walidayya. Baca Al-Fatihah untuk ibu 3 kali, untuk ayah 1 kali. Untuk kita juga. Koma upami carogena pedagang, sok pependak wae jeung si ucu-ucu kan. Terus pejabat sok diladenan ku nu gareulis. Didoakeun. Bapak awas saja eta si uci eta sok meuli teh lila ngaladangan teh si bapak teh. Al-Fatihah ibu di Al-Fatihah. Moal Bu. Da doana dipegang ku ibu. Bapak pun begitu. Walaupun banyak yang cantik di luaran tapi hanya ibu seorang. Walaupun ibu bawel tapi da eta istri itu begitu, kalau tidak mengeluarkan kata-kata yang berjuta-juta itu, biar Bu stres. Jadi kieu we istri mah kedah kieu Pak Ustaz Asep. Jadi upami ibu Noroweco itu Pak Ustaz Asep harus jadi pendengar yang baik. Karena dengan begitu ibu itu menemukan kebahagiaannya. Mohon Bu, mohon. Pokoknya mohon ya Pak. Nanti ada saatnya Bapak yang bergerilya ke ibu. Pokoknya mah kupingkeun karena perempuan dalam sehari kata dokter Aisyah Dahlan harus mengeluarkan berjuta-juta kata-kata yang ada dalam pikiran dan dikeluarkan oleh mulutnya. Samulihna pamegat. Kalau tidak mengeluarkan, kalau tidak mengeluarkan kahoyongna Bu, abdomu waduhu, uring-uringnan Bapak, dan di situ ibu harus diam. Kumaha Bapak we bade bergerilya kumaha ge mangga saaya-ayanya Pak. Sakieu buktosna. Kan Bapak ieu 20 juta tanu 20 juta teh kieu. Upami hoyong nu langkung Bapak kedah ngalangkungan. Ayeuna mah tontos seueur salon-salonnya punya. Tah kitu. Janten ada saatnya laki-laki berbicara, ada saatnya perempuan yang berbicara. Bayangkeun lamun duanana bawel, tapi da Allah teh jarang Bu. Termasuk pasangan abi caroge abi pendiam. Jadi abi nu disalahkeun di keluarga teh Bu, tiap lebaran pun biang ka caroge abi, hapunten etanya si Rida meuni kitu cenah tara di bumi bawel gitu. Ya memang ku Allah teh dijodohkeun begitu. Bayangkeun upami abi caroge abi aktivis politik. Waduh. Tos Bu samingon oge wallahu alam bisawab gitu ya. Tapi ku Allah teh ditakdireun memang begitu karena laki-laki dan perempuan pasangan. Lajeng kalau misalnya apa yang terjadi ketika hak dan kewajiban suami istri itu salah satunya meninggalkan, otomatis mesin rumah tangga nggak berjalan dengan baik. Misalnya suaminya tidak menafkahi. Kan dalam hal ini kita tidak menuntut banyak.
kita harus mengenal juga kemampuan suami kita seperti apa. Upami caroga kita pengusaha sakieu, upami caroga kita PNS sakieu, upami ustad sakieu, pedagang sakieu. Sebagai istri yang pintar harus bisa melihat keadaan suami kita, nggak boleh nuntut banyak. Tapi ada kewajiban dari suami tetap harus menafkahi. Karena perempuan itu pintar segala, siapa penemu siapa atau profesor saha teu bisa ngalahkeun istri, Bu. Bayangkeun istri mah ku caroge misalnya nya Bu nya. Caroge nuju iseng masihan 50.000 sadinten ka ibu, iseng tadi 20 juta teh can dipasihan ku caroge teh. Ah deuk ngetes heula si ibu, pasihan we 50.000 sadinten. Apa yang terjadi ibu? Otak ibu berpikir harga minyak sakieu, sayur sakieu, terus naon ibu gas sakieu, eta lipen sakadik deui Gusti, ieu 50.000 kumaha carana? Eta kitu kan? Berpikir cerdas, kreatif, inovatif. Akhirnya tapi di bumi aya tetuangan Bu. Aya. Apek teh ciki-ciki aya tetanggi ngulem syukuran. Ah cerdas nah. Hayu barudak aya syukuran di tetangga gitu. Gitu Bu, makanya janten istri mah kedah sering bergaul. Komo di abi mah Bu upami muludan muriling eta teh Bu. Muriling teh upami muludan teh. Resep muludan diteun abi mah jantan nya upami anu istri-istri yang istri nama eksis di dalam lingkungan RT teu kedah masak sapertos nama tapi duka. Nah gitunya punya jantan dalam rumah tanggi hak dan kewajiban harus terpenuhi. Apa aja hak dan kewajiban? Hak dan kewajiban sebagai istri adalah haknya mendapatkan perlindungan dari suami, mendapatkan nafkah dari suami. Kewajibannya apa? Menunaikan segala kemauan atau perintah dari suami. Tetapi itu juga harus dikomunikasikan, harus ada kesepakatan dari dua belah pihak. Caroge henteu milarian nafkah boleh tuh? Boleh. Asal istrinya ridho. Boleh. Enggak mencari misalnya mengurus pesantren, kan enggak mencari nafkah ke pesantren, itu digaji apa ya. Tapi istrinya PNS ada Bu. Pesantren besar di Cianjur Al Ittihad, pemita lepat mah. Kalau rasan abi sareng bunyaina tilu dinten sakamar ketika kita ada acara. Ngobrol, abi ngobrol, anjeunna ngobrol. Carogena teu damel. Santrina ada 3.500. Kiai carogena istrina PNS di Kemenag Cianjur. Enggak apa-apa. Asal ada kesepakatan ridho dengan ridho. Kita menjaga kehormatan itu salah satu tugas utama kita sebagai istri. Menjaga kehormatan, henteu centil Bu. Upami aya nolopon Pak RT, Bu, ayeuna Pak RT teh bade ngajak acara PKK, mungkin ibu jadi ketua PKK misalnya. Ibu ngawalna ulah, mohon Pak RT. Pak RT mengundang, Bu. Upami tiasa mah ibu upami ka laki-laki nu sajen tegas, mohon Pak RT siap. Lamun ibu ngawaler teleponna, Assalamualaikum Pak RT. Aduh. Komo ibu dandan seksi segala macam ya. Gitu. Jangankan yang punya suami, yang tidak punya suami pun nanti akan menjadi bahan fitnah. Nah, jadi perempuan dengan menjaga kehormatan seperti itu, maka insya Allah terhindar dari hal-hal yang sifatnya fitnah. Apalagi kalau misalnya Pak RT-nya maklum karena ibu mungkin bawaan gitu ya, dengan suara seperti itu, nada seperti itu. Tapi netizen Bu, uningan netizen ibu. Nah itu yang dikhawatirkan. Netizen dan para anggota arisan biasanya gitu. Karena perempuan itu upami teu gibah itu, Pak Ustadz eta majelis taklim mohon dibahas tentang gibah ya.
Gibah itu Bu bukan membicarakan kejelekan orang lain, bukan. Tetapi membicarakan orang lain itu gibah. Materinya apakah itu menjelekan atau itu hanya sekedar informasi, itu gibah. Kalau membicarakan kejelekan orang lain sifatnya tidak benar, itu namanya fitnah. Tentu gitu. Jadi ibu rumah tangga mah saur guru abi salengkah ka surga, salengkah ka neraka. Tapi kita jangan berpikir bahwa neraka itu kebanyakan perempuan, kan ada yang bilang gitu ya para ulama. Tapi jangan salah, 1000 pahala itu perempuan. Bagaimana perempuan mendidik anak-anaknya? Anak-anak kan penurus ya. Upami riet Bu, riset dari dokter anak, itu riet panas, itu sebetulnya nggak usah dikasih obat panas, paracetamol. Cukup dada antara anak dan ibu direkepkeun kita. Komo anu masih keneh di bawah setahun mah. Tapi kondisi badan ibu harus normal, harus sehat. Dada murah kali sareng dada bapak nah. Dada ibu sareng dada murang kali paadak ari jeung dada bapak nama da tiap penginya begini. Sareng dada murang kali. Itu insya Allah damang, tapi kondisi kita harus normal, harus sehat. Itu riset. Sarang belayan tangan ibu ketika anak mau tidur, ketika di bawah setengah sadar. Ya Allah, anak ibu yang soleh, yang cakep, yang pinter, enggal bobo. Insya Allah enjing jantan barangkali anu sehat, anu bager, anu pinter, rajin ngaos, rajin sekolah. Itu Bu setengah sadar itu amunisi yang cukup kuat, kata Dr. Aisyah Dahlan. Jantan Aisyah Dahlan itu ahli otak. Jantan upami murang kali terbiasa mendapatkan kasih sayang orang tua, kasih sayang keluarga yang penuh, maka psikologinya itu akan sehat. Karena psikologi ayah yaitu psikologi ketegasan, kekerasan, ketegasan. Upami ibu kasih sayang dan keramahan. Dan upami murang kali ibu temperamental, berarti lebih condong ke ayah. Makanya kehadiran ibu sangat diperlukan. Abi tadi enjing-enjing nembe kenging telepon ti orang tua rerencangan murang kali abi nu pamaget karasan sauna teh murang kali abi waktu Agustusan kamari rada aya getreng sareng rencangan mama. Ya sebagai orang tua tentu saja abi nyungkeun hapunten. Tapi ketika konfirmasi ke anaknya katanya sarwana. Jadi saling balas membalas. Tapi tidak ada salahnya kita sebagai orang tua harus meminta maaf. Di luar itu yang pertama kali berbuat salah itu mah nomor ke-10. Yang penting anak-anak enjing pageto akan baikan lagi. Kalau orang tua kan beda lagi Bu ya. Karena orang tua itu leket. Putarna getreng, ngilu riweuh. Malahan jadi mamahna jeung mamahna. Mamahna ngadu ka bapana sambil nangis, bapana teu narima. Akhirna saer teh. Yang diperlukan upami dalam keadaan seperti itu, terlepas dari siapa yang salah, akan baiknya kita yang duluan memohon maaf. Abi oge begitu tadi. Nuju satu acan duha. Mamah Alwi punten tiasa nelfon, mohon mangga tiasa. Nelfon Alwi mukul anak saya gini. Oh iya, mohon maaf gini. Emang kejadiannya gimana, Bun? Carioskeun wanya nanti. Ketika klarifikasi ke anak saya katanya temannya yang duluan, tapi kan itu kita tidak mau memperkeruh itu ya. Yang penting kita minta maaf. Saya bilang insya Allah nanti saya silaturahim dengan gurunya. Mudah-mudahan tidak diperpanjang dan anak bisa main kembali seperti biasa. Dalam rumah tangga itu 1001 masalah Bu. Jangankan dengan orang luar, kita aja suami istri karena beda pemikiran, beda hobi, beda kemauan, kadang ada yang beda bahasa. Beda status naon ieu teh
No, nai disebat nu miskin sareng nu kaya itu teh naon statusna? Status sosial. Makanya dalam Islam harus sekufu. Harus sekufu. Apa itu sekufu? Sekufu itu sederajat. Derajat dalam keilmuan, derajat dalam ekonomi, kumargi upami anu domplang hiji salah satu ada yang merasa paling gitu. Tapi kalau kita berasal dari nol kos Pertamina, kita awali dengan nol ya. Sama-sama suami ngahonor, kita belum jadi apa-apa. Kita hamil, suami masih punya banyak waktu. Coba upami kita langsung punya suami yang langsung jadi pejabat, Bu. Makanya kan lebih banyak kita itu kan nikah itu menerima apa adanya. Tapi kadang orang tua tuh pengen punya menantu tuh hoyong nu sagala aya. Padahal ku Allah teh tos diatur upami kita berawal dari nol, otomatis bahagia atau sedih atau dengan segala keterbatasan dan kekurangan kita mulai dari awal. Suami masih honor, kita baru lulus kuliah, yuk kita bareng-bareng jualan naon. Demi sesuap nasi, demi anak, bade ngalairkeun nabung heula gitu. Itu tadi nikmati. Nanti ketika kita sudah jadi someone, sudah jadi seseorang, ketika ada hal yang tergelincir dan terpeleset, kita ingat masa lalu. Dulu mah ya bade mesel lauk oge meni ngemut heula. Dulu mah hoyong ka mall itu dicek artos TKW pamitos gaduh sakieu. Hoyong sepatu merek eta engke we pamitos 2 lebaran. Kan ayeuna mah dengan 20 juta itu kan insyaallah aya paling sesana nya bunya. Sesana kanggo ka mall, kanggo sedekah insyaallah. Nah, ketika anak sudah ada dalam kandungan, kenapa harus ada 4 bulanan, Bapak Ibu? Karena dalam hadis Bukhari disebutkan bahwa Allah itu menciptakan nutfah. Nutfah itu apa? Cairan kental. Janten tos we nya malam minggu malam nikah nama ulah dicarioskeun adamu wadahul. Pokona eta mah otodidak we nya bunya. Alami terus naon panggilan hati walaupun ayah mungkin kapungkur mah menia saragapnya bunya bobo biasana nyalira janten ayah pamengget pamengget teh Bu kumaha Bu bobona Bu pamengget teh kumaha bobona aduh bobona peureum bersuara dari ibu-ibu ngorok teh abi mah asal rumah sateu ngorok tak kitunya dengan segala lika-likunya tidur aja kita aduh si Bapak Gusti mending ngorok gitu padahal kita juga walau alam Bu tapi rasaan abi mah henteu gitu tapi duka tah sesungguhnya Allah itu mengumpulkan penciptaannya di dalam rahim perempuan itu dengan nutfah. Nutfah itu adalah cairan kental dalam waktu 40 hari. Jadi ketika adamu waduhul Bu, eta teh jutaan sperma teh gini anu kepalana satu teh nya masuk ke sel telur. Sel telur teh kan mung hiji. Dan murang kali ibu teh ulah disebut oon terus naon? Anak saha. Dasar naon? Pokona mah upami ngambek ibu kan sok sagala keluarnya. Eta teh murang kali ibu teh adalah penciptaan yang terbaik. Kumargi jutaan sperma itu Bu hoyong ka sel telur. Saingannya jutaan namun PNS mah sabaraha saingan agenya. Ieu mah jutaan Bu. Set mana anu paling gagah, paling lincah, paling pinter, terang panto eta masuk ke sel telur. Di dalam sel telur membuahilah. Jadi awalnya nutfah selama 40 hari. 40 harina itu gumpalan daging. Gumpalan daging itu dalam Al-Qur'an disebut namanya Pak Ustadz alaqah. Gumpalan daging itu alaqah. Belum dikasih itu Bu nyawa. Sesudah alaqah 40 hari selanjutnya yaitu mudghah.
segumpal daging. Kalau alaqah segumpal darah ya. Jadi nutfah, alaqah, mudghah. Air yang kental, teras segumpal darah, lanjut segumpal daging. Sesudah terbentuk segumpal daging, maka Allah mengutus malaikat untuk menghembuskan menghembuskan nyawa untuk anak tersebut dengan menghantarkan 4 hal ke anak tersebut. Janten makanya di sini ada opat sasihan. Opat sasihan itu yaitu malaikat menuliskan 1 rezeki, 2 umurnya, usianya atau ajalnya, 3 ibadahnya, 4 jodohnya. Bahagia senangnya sudah ditentukan dalam waktu 4 sasih eta. Janten biasa nama tradisi di lembur abi mah upami opat sasihan teh aya ngaos surat Luqman, terus nanti Bu Ar-Rahman, hayang kasep cenah Yusuf padahal mada. Terus nanti Bu hoyong gelis Maryam. Terus nanti hoyong gaduh hate anu luas Yasin. Gitu biasanya niatna sae. Naon wae anu bade diaos mangga wae sae ngan ulah surat At-Taubah. Eta mah Allah nuju bendu-benduna. Tak kitu janten upami entos dinafaskeun di sama malaikat sudah dihembuskan 4 hal tersebut, maka sang ibu harus diberikan kebahagiaan lahir batin. Karena apa? Biasa nama di lembur deui, kembali lagi ke lemburnya. Upami hamilna alit dicarioskeun kurang giji. Padahal memang candakeunana eta. Ari kita hamil teh meureun sadena tos ngaraoskeun ya bunya mual. Hoyong mam ieu, tapi kadang modus oge kan urang teh nya hayang lengkeng padahal mah budakna mah henteu biasa wae. Terus naon Ibu? Karena minum vitamin penambah darah itu kan memicu mual, Bu. Kalau punya mah itu memicu pisan. Belum begitu harus minum obat, terasa bulan sekali harus ngantri di bidan. Terus acan ararateul kala luar ada kan yang gatel. Terus naon teh anu guratan-guratan gitu teh. Pamgeut sangkayo Pak Ustad. Upami Pak Ustad ngasih ka ibu nafkah 20 juta aya sangkayo nya kitu buktosna. Ulah hayang kos saha anu sabebelewekan gitu Bu di TV teh. Hayang model ulah hayang kitu sakitu buktosna kedah nampi saaya aya. Geus teu mangrupanya nentos tos. Nya sakitulah buktosna nerima apa adanya. Da pamegot oge sami atuh Bu. Pamegot sami oge. Tah, kenapa harus bahagia ibu yang hamil? Karena berkaitan dengan psikologi. Ketika ibu bahagia, anak juga bahagia. Ketika itu anak sudah mulai tubuh diperkenankan mendengarkan Al-Fatihah. Makanya bagja upami guru ngaos atanapi ibu-ibu nusok ngaos henteu sadar ibu teh ngaos bismillah kadang tidur ibuna tidur tapi orang lain kan ngaos ka kupingku murang kali makana murang kali anu sok diajak ka pangaosan anu kos kieu tah benten Bu sareng anu tara diajak ka pangaosan benten abi ge murang kali abi karasa nuju alit oge kitu ngajajapun ini ngajajapun biang ka pangaosan pangnyandakeun payungna, pangnyandakeun berkatna paling bahagia mah Bu. Langsung berkatan ka bungkur rumahnya. Eta benten sareng anu murang kali anu tara diajak ngaos, makanya ulah dicarek Bu. Murang kali ka masjid, ka pangaosan ulah dicarek karena tanpa disadari kuping itu mendengar. Ketika kita baca Al-Fatihah anak merespon. Makanya suka diajak ngobrol, nak yang sehat ya nak ya, makan hari ini kita makan lotek, mohon maaf ibu ladana 2. Diajak ngobrol weh, ayahnya kayak gitu musab ayahnya, sehat ya, lahir normal, biar anaknya banyak, gitu. Jantan kedah ieu
teteh upami nuju hamil ulah ngemutan lahir kumaha ngalahirkeun nyeri dan lain sebagainya. Da Allah mah maha uninga. Ibu nyeri harita abi bu ngalahirkeun pertama di sesar ongkoh tapi udah pembukaan 6 sasasih eta apa pemulihan anak. Tapi ayeuna kapok nya henteu atuh bu. Abi mah 7 kali ngalahirkeun. Tinu kahiji teh bu 7 kali teh. Eta mah bu pun bapak mertua ngadakeun abi mah paranti pubna biasanya jongkok. Eta ngadadak ngada kursi di bolongan da teu gaduh kloset bu. Pun bapak ngadamel kok klosetan karena enggak bisa karena ini jahitan. Nya tos merengseng di sesar lejat kan bu sasasih. Ngalieu kitu sesah ngalieu kieu sesah astagfirullah sasasih teh ibak teh naon. Tapi dengan begitu ku Allah teh dihilapkeun. Nah ada kadinana lancar pun teh sesar. Lancar jaya malahan seueur kurang kali abi 4 sadayana ngalahirkeun 7. Apakah abi kapok? Harita kapok Pak Ustaz. Ya Allah ayah pokona mah geus hiji. Entos hiji tapi ku Allah teh ngelihat lucu anak bisa ngaji, anak bisa berdoa. Kita dapat rezeki itu bu ti anak. Ibu ulah gumede eta rezeki ti ibu misalnya ibu pedah damel, bapana pedah damel. Kadang itu rezeki anak. Coba anak dipraktekkan mendoa yang baik bu. Ngadoa teh ulah kos cuci piring atau ulah kos kukumbah panangan. Ngadoa tuh ada adab-adabana. Dudukna kumaha, tanganna kumaha, apa yang harus dibaca dulu ketika berdoa. Yang pertama istighfar dulu, yang kedua sholawat Nabi dulu, yang ketiga panjatkan doa walaupun itu bahasa Indonesia, walaupun itu lulucuan cek urang mah. Misalnya ibu hoyong dagangan ibu lancar. Nah, doakeun ibu atuh kan AA teh sakedap di bade lebet SMP, mudah-mudahan dagangan ibu lancar. Sok ibu contohkeun ka murang kali ibu duduknya seperti apa? Istighfar dulu, baca sholawat dulu, sampaikan ka Gusti Allah, ya Allah, mama AA teh gaduh dagangan mudah-mudahan dilancarkeun daganganana, dilariskeun daganganana, mudah-mudahan bapak oge damelna sehat, bapak oge damelanana lancar. Teras ditutup ku Al-Fatihah. Insyaallah qabul bu. Komo murang kali nu teu acan balik mah. Berarti usia berapa? Ya usia diniyah itu bu. Makanya abi ka guru-guru diniyah yang paling utama itu yang harus betul bacaannya itu Al-Fatihah, karena Fatihah itu dibaca di setiap momen. Kamari alhamdulillah bu, lomba porsadin diniyah tingkat Jawa Barat Cimahi yang 10 tahun tidak pernah menang, kamari juara ke-6 se-Jawa Barat. Karena apa? Ketua kontingen Nana wirid wae. Janten bu, yu lomba manehanana mah mojok ngadoa. Duka nu dibaca teh naon? Ayat kursi apa Al-Fatihah, duka non aya abi makan nuju janten panitia provinsi. Mau ngawal we gitu. Ya Allah. Teras mesen cai ka Habib. Janten kurang kali teh sateu acan lomba heula cai nu di doakeun ku Habib. Memang secara analisis kasat mata naon sih cai dibawa ke ajengan? Ibu saha anu ngabongkar cai eta rahasia di balik air itu saha coba? Orang Jepang, Bu. Janten orang Jepang ninggal orang Indonesia lamun budak rieut caroge baong itu sok nyongkeun cai ke ajengan. Kunaon coba? Karena dalam air itu ketika didoakan itu membentuk kristal-kristal yang positif untuk badan. Janten ngabentuk kristal gitu tah Bu. Ngabentuknya si cai teh set gitu. Diteliti ku mikroskop. Janten orang Jepang yang neliti eta teh cai teh aya urang makan, anak urang S1, S2, mamahna ka ajengan, mamahna naonan ka ajengan gitu. Padahal mah nggak usah keajengan lah, kita juga bisa baca Al-Fatihah. Kalau anaknya rada ini baca Ar-Rahman, dibacakan aja Bu. Aya nu rajin rencangan abi ketika sholat subuh ngaos Quran sabari nyanak cai, tah cai eta dilebetkeun kanu teko.
upami ibu rajin mah gitu. Janten si eta si cai teh ngabentuk molekul-molekul seperti itu. Gitu ya, mudah-mudahan dengan ilmu kita yang ada batasnya atau kamurang kali orang tidak dibebani dengan hal-hal yang sifatnya ngaruaskeun. Makanya dengan tetangga itu harus saling mengingatkan, upami ngaos Bu, ajak ngaos ka dieu, ngaos tetanggi anu hayu Bu anu alim, caketan di obrolan. Hayu setidaknya kita langkahnya kita diberi pahala oleh Allah, juga kayak yang ilmu setidaknya kita saling mengingatkan. Begitu mungkin Pak Ustadz Asep, Ibu pembawa acara, sedikit ilmu dari saya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.